Aduh, Wah berisik banget. Wah, kok ngoyok sih berisik? Dalu nggak bisa bobo. Mau? Ini tuh sebagai bentuk care gue doang, Lis. Karena dari hati kecil gue yang paling dalam, gue berharap lo bisa prepare. Karena dari hati kecil gue yang paling dalam, gue berharap lo bisa keterima kerja di perusahaan ini. Mbak. Halo? Halo Leo, saya ganggu nggak? Gue baru mau sampai kosan nih. Oh, gimana mama kamu teh? Ibu Sarah kenapa? Iya, tadi ada sedikit masalah mama dan papa, tapi ya biasalah masalah internal orang tua. Iya, soalnya teh kan tadi kayaknya serius banget gitu. Oh ya, Liz, kamu jangan malam-malam bobonya. Biar istirahatnya cukup, biar besok hari pertama kerja lebih fresh. Ya. Iya, ini juga sebentar lagi saya mau tidur. Leo, kata apa? Kamu teh besok mau bantuin apa ya buat Jumat Berkah? Insya Allah kalau besok aku sempat, aku bisa datang. Makasih ya, padahal kamu teh lagi banyak pekerjaan. Ya enggak lah. Kebetulan gue jadwal syuting lagi gak terlalu padat. Jadi insya Allah sih aman. Dan buat lo udah fokus kerja aja ya. Semangat pokoknya. Insya Allah besok kerjaan lo aman, lancar. Dan jangan lupa mulakan dengan bismillah. Ya. Terima kasih ya Leo. Oke. Ya, selamat istirahat ya. Kamu nggak jadi ngomong apa-apa ke Leo kan? Thanks God. Syukurlah akhirnya kamu nurutin semua kata-kata aku. Enggak. Aku nggak ngomong bukan nurut sama kamu. Justru aku mau ngajak kamu ngomong berdua sama dia. What? Kamu pengen ngajak aku ngomong berdua ke Leo? Sadar, Sarah, wake up. Itu nggak akan pernah terjadi. Mendingan sekarang kita biarkan semuanya seperti ini, oke? Dengan Leo nggak tahu apa-apa, itu akan bagus untuk kalian berdua, ya. Nggak akan ada yang terluka. Aku tahu dia mungkin bakal marah sama kita berdua. Bahkan dia akan membenci aku sebagai ibunya. Tapi sampai kapan? Kita nyimpan ini terus-terusan? Hah? Ini semua bisa bikin hatinya Leo makin sakit, tau nggak? Ya makanya jangan sampai bikin dia tahu dong, Sarah, sayang, ya. Udah deh, daripada kita buang-buang waktu ributin ini, mendingan sekarang kamu pikirkan gimana caranya supaya Leo bisa kembali lagi ke rumah ini, oke? Karena kamu tahu nggak, salah satu penyebab Leo menjauh dari rumah ini itu karena kamu. Kamu itu selalu memanjakan dia, kamu sadar nggak sih, Sarah? Kamu egois banget ya. Yang di pikiran kamu itu bagaimana caranya Leo tunduk sama kamu. Kamu nggak mikirin aku ya, Mas? Oke, Mon, Sarah, stop being so childish. Kamu nggak usah kekanak-kanakan deh. Kamu nggak usah tunjukin rasa insecure kamu di depan aku. Hah? Apa? Insecure? Aku bukan insecure, Mas. Aku tuh tulus mencintai kamu sama Leo, makanya aku mau kasih tahu ini semua ke Leo. Kamu nggak pernah sayang sama aku kan? Jujur deh. Kamu jangan ngasih harapan palsu ke aku dong. Emangnya enak aku kesakitan sendirian?
apa? Astagfirullahaladzim. Aku dihack, aku dibilang artis jalur musibah, dibilang jual kesedihan. Orang-orang kenapa sih pada nggak punya hati semua? Oh, udahlah, coba deh. Wah, kok jarinya jahat iki? Piye toh? Ini siapa ini yang berani menghina anak papi? Papi harus laporin ini. 1, 2, 20, 40, 60. Banyak bener, Neng. Kalau kayak gini, papi repot harus laporin satu persatu. Sudah, dibiarkan aja ya. Kok gitu sih? Itu namanya normalisasi bullying. Neng, tenang aja. Ada onti-onti pasti belain kamu. Yang penting sekarang kamu itu siap-siap buat syuting. Oh iya, aku lupa ada syuting. Emang aku belum siap-siap lagi. Pak, Lilis berangkat dulu tuh ya. Masya Allah, cantik pisan. Anak siapa ini? Anaknya apa Dede? Hati-hati di jalannya. Kerja yang baik. Jangan tegang-tegang amat. Jangan juga lupa baca bismillah. Syok! Gerak! Ya udah Lilis jalan dulu ya. Tunggu sebentar. Apalagi sih apa teh? Iya teh apa buatin buat anak apa yang paling cantik. Iya teh bekal buat makan siang spesial ala Mang Deden. Apa teh pakai repot-repot segala tuh, coba lihat. Makasih apa ya? Sama-sama, cantiknya apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati sayangnya. Doain ya Pak ya. Pasti atuh. Dadah. Dadah. Dadah Pak. Dadah, Lilisnya apa? Dadah, pakai Dadah. Lilis.